Felly, sesiwn nesaf, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar yr adolygu heddiw ydy Cymraeg, iaith gyntaf, Safon Uwch, a dyma uned 5, sef adolygu rhyddiaeth yr Oesoedd Canol. Gawn ni esgoffa chi hefyd bod modd i chi gael mynediad i holl adnoddau Carlam Cymru drwy glicio ar y ddolen a mynd ar y wefan, lle mae yna lwyth o adnoddau yna ar eich cyfer chi. Felly, dewch i ni edrych yn gyntaf ar y dasg ei hun. Felly, rhyddiaeth yr Oesoedd Canol, Branwen, Ferch, Llyr, bydd disgwyl i chi fod yn astudio y testun sydd yn y gyfrol Gwerthfawrogi Chwedla Rhiannon Ifans, a mi fydd disgwyl i chi fod yn gyfarwydd efo'r diweddariad yma o'r chwedl, sydd ar gael naillai yn y Mabinogion, gan Dafydd a Rhiannon Ifans, neu y Mabinogi gan Gwyn Thomas, ond fydd hwn i gyd yn cael ei ddarparu ar eich cyfer chi. Wedyn, yn yr arholiad beth sy'n ddisgwyliedig ohonoch chi, mae eisiau chi esbonio cynnwys y darn sydd wedi cael ei ddyfynnu ar y papur arholiad o chwedl Branwen, a mae rhaid i chi nodi i arwyddocado ynghyd destun y chwedl. Felly dyna ran gyntaf y cwestiwn arholiad. Yn ail wedyn, bysa disgwyl chi ddadansoddi cymeriadau neu themau sydd i'w gweld yn y darn gan wneud cysylltiadau o fewn y chwedl gyfan. O'r gorau. Felly, heddiw da ni yn mynd i ganolbwyntio'n benodol ar themau y chwedl. Felly'r themau hyn fydd yn cymryd yn sylw ni, sef cynnen, llid Efnisien, sarhad, talu iawn, dialedd, rhyfel ag anghydfod a heddwch. Felly dyma'r themau. A wedyn ar ôl y cyflwyniad yma, bydd modd i chi fynd yn ôl ag edrych drwy'r cyflwyniad PowerPoint. Mi fyddwn ni hefyd gobeithio o fewn y sesiwn yn gallu canolbwyntio chydig bach ar arwriaeth, llwfdra, da ni wedi sôn, arweinyddiaeth, perthynas a'r syniad o y diniwed yn dioddef. O'r gorau, felly, mae yna dipyn i fynd drwyddo fo, gobeithio gawn ni gyfle i gyffwrdd ar cyfan. Felly, yn gyntaf dewch i ni edrych ar y berthynas briodasol. Felly, mae gennym ni hefyd yn does berthynas rhwng gŵr a gwraig, maen nhw yn frenin ac yn frenhines, a dyma ydy man cychwyn y chwedl, bod Matholwch isio uno dwy wlad, a mae o isio clymu dwy wlad ynghyd yn dydy. Mae o'n sarhau Branwen, a mae hwnna yn air y byddwch chi'n defnyddio llawer arno fo, sef sarhad, a mae chosp hi yn erchyll i rywun o'i statws hi. O'r gorau, so cofiwch hynny bod y gosp mae hi'n ei dderbyn yn sarhad o gofio i statws hi. Prodas wleidyddol politicaidd sydd yma, a da chi'n gweld bod Branwen yn gymeriad goddefol, yn yr ystyr mae pethau'n digwydd iddi hi, tydi hi ddim mewn gwirionedd mewn unrhyw fath o reolaeth. Mae hi'n ddibynnol iawn ar bobl eraill. Mae'n ddibynnol ar ei brawd, mae'n ddibynnol ar ei gŵr, a tydi'n chwaith yn perthyn yn iawn i un wlad na'r llall. Pan ydych chi'n meddwl amdani hi yn symud o Gymru i Iwerddon. Mae yna bwyslais hefyd ar rinweddau Branwen fel gwraig dda a brenhines dda. Mae hi'n hael dros ben, mae'n garedig, a mae'n rhoi genedigaeth a mae'n esgor ar fab yn dydy. Gwern, felly mae'n gwneud bob dim a mwy sy'n ddisgwyliedig ohoni hi. Toes am unrhyw gyfathrebu chwaith uniongyrchol rhwng Matholwch a Branwen yn y chwedl. Mae yna deimlad eitha naturiol, pell rhwng y ddau, a da chi'n gweld sut mae Branwen wedyn yn meithrin y ddrydwen mwyn gallu dianc o'i sefyllfa druenus yn Iwerddon, ac mwyn gallu dianc o'r gegin. Rita, perthynas deuluol hefyd ynde. Iawn, da ni'n gweld bod na gyflwyniad manwl i deulu Bendigeidfran ar ddechrau'r chwedl.
Okay? A da ni'n gweld bod yna gyferbyniad amlwg rhwng Efnisien a Nisien. Mae yna genfigen a siom yn gefndir i pam bod Efnisien yn ymddwyn fel y gymau o. Mae o'n teimlo bod o wedi cael ei drin yn wael a wedi sarhau gan Bendigeidfran. Felly, da ni'n gweld bod o yn teimlo'n ynysig iawn, yn teimlo ar gyrion y teulu. A da ni'n gweld hynny pan dydy Gwern ddim yn mynd ato fo yn y wledd yn Iwerddon hefyd. Da chi'n gweld y pellter yna ar ofn. Felly, mae Efnisien yn meddwl yn uchel o'i chwaer Branwen. Mae sefyllfa nhw'n dibynnu yn gyfan gwbl ar berthynas Branwen efo'i gŵr ac Efnisien. Okay? Mae yn cael ei ffynnu rhwng y ddau. Felly mae'r cwlwm teuluol yma yn achosi problema oherwydd berthynas y rhwngddyn nhw. Felly mae Matholwch yn defnyddio'r cwlwm teuluol yma rhwngddo fo a Bendigeidfran mwyn achub ei groen ei hun. Os da chi'n cofio, mae'n atgoffa Bendigeidfran bod Gwern yn nai iddo fo, a'i fod ynta Matholwch yn briod a Branwen ei chwaer. Felly mae'r brad a'r twyll o fewn y teulu yma yn amlwg, a mae o'n ymlygu hun pan mae'r milwyr yn dychwelyd i Ynys y Cedyrn, ac mae cefnder Bendigeidfran yn lladd y 7 marchog a gafodd ei gadael i warchod yr ynys, ond methu a lladd Caradog fab Bendigeidfran oherwydd y cwlwm teuluol. Felly, mae gennym ni y thema yma o'r brenin a'i bobl. Okay, mae gennym ni ddarlun o berthynas y ddau frenin efo'i gilydd a'r ffordd maen nhw'n ymwneud â pobl eraill. Maen nhw'n ddau arweinydd cyferbyniol. Da ni'n gweld bod Bendigeidfran, mae yna awydd yna i gymodi a chynnal yr heddwch rhwng y ddwy wlad a rhwng y ddau deulu. Mae yn berson teg iawn, ia. Efallai mae gweithred ddyrbwyll oedd rhoi'r pair dadeni, bod yn dangos chydig o wendid, ond da chi yn gweld bod Bendigeidfran yn ddoeth fel arweinydd mewn sawl man arall yn y chwedl, achos mae o'n diogelu Ynys y Cedyrn, mae o'n trefnu diogelwch yr ynys yn dilyn i farwolaeth. Felly, da chi'n gweld bod o'n wahanol iawn yn hynny o beth i Matholwch. Da ni'n gweld bod Matholwch yn wanach a nallu i reoli y cewri yn Iwerddon, a hefyd yn orddibynnol ar gyngor pobl eraill, a falle ddim yn gallu gwneud penderfyniadau synhwyrol a doeth ar ei ben ei hun. Okay? Da ni'n gallu gweld hefyd yn y ffordd, mae o'n ymateb i'r meirch yn cael ei difetha. Felly, mae o'n ddyrbwyll dros ben, a mae o'n cael ei dylanwadu i gosbi Branwen mwyn dial am y sarhad mae o di ddiodda efo anffurfio y meirch. Reita, felly nhw'n edrych ar thema dialedd o'r gorau. Does ddim disgwyl chi fod yn gallu darllen hwnna i gyd ar hyn o bryd, ond pan fyddwch chi'n mynd yn ôl, gewch chi gyfle i adolygu. Felly, lle da ni'n gweld dialedd yn y chwedl, mae Efnisien yn dial ar feirch Matholwch, gweithred afiach, hyll, afresymol, sadistaidd iawn. Be sgynnon ni wedyn ydy ryw gylch dieflig o ddialedd, lle mae gennych chi Matholwch wedyn yn dangos ei wylltineb drwy ddial ar Branwen am y sarhad mae o di ddiodda, a mae o'n gorfodi Branwen i adael stafell ei gŵr a symud i weithio yn y gegin. A beth sy'n digwydd ydy mae'r cogydd yn rhoi bonclust iddi hi yn ddyddiol ar ôl iddo fo fod yn torri'r cig. Felly yn fama, da ni'n gweld, fel is-thema, da ni'n gweld mae'r diniwed sydd yn diodda, mae Branwen, yr un sy'n hebleisio barn mewn un ffordd neu'r llall, yn drist ac mae hi'n diodda ble mae pobl eraill yn cam ymddwyn. Okay? A tydy hi ddim wedi lleisio barn mewn un ffordd neu'r llall, os da chi'n cofio. Mae Branwen, Bendigeidfran, yn dial wedyn ar sarhad Branwen drwy gyhoeddi rhyfel ar Iwerddon, ac bod Matholwch yn cynnig y cymodi, nid dyna y diwedd ar y rhyfela.
Mae Efnisien wedyn yn dangos ei ddialedd o am dwyll y Gwyddelod drwy ladd y milwyr yn y sacha blawd. A wedyn mae gennym ni ddial di ben draw yn ddinistriol dros ben, lle ydych chi yn talu am y sarhad, talu unwaith ac am byth, ac sylwch chi, mae Efnisien ydi catalydd yr holl drygioni yma, fo sy'n gyfrifol ynde am y dinistyr, ond eto tydi'r Gwyddelod chwaith ddim damad gwell efo'u hymddygiad nhw. A da ni'n gweld sut mae drygioni wedyn yn arwain at drygioni yn dydy. Felly, un thema arall oedden ni'n mynd i grybwyll oedd y syniad yma o talu'n iawn. Ie, mae ffordd fedrwch chi gofio am hwnna fel talu iawndal. Ie. Felly'r cam cyntaf, talu iawn i matholwch yn sgil be mae Efnisien di wneud. Felly mae gwerth y meirch, pris y farchnad, drwy rhoi meirch o Gymru yn anreg i matholwch. Felly mae rhaid talu'n ychwanegol am bris i anrhydedd a'r cwilydd sydd wedi cael ei roi ar matholwch am yr hyn sydd wedi digwydd, a'r teimlad yna o warth, ynde. Felly mae o'n cael gwialen arian a mae o'n cael plat aur hefyd i dalu'n iawn. Os da chi'n cofio hefyd, mae bendigeidfran yn dechrau synhwyro bod matholwch ddim yn hapus efo'r tal sydd wedi cael ei roi iddo fo, felly mae'r pair yn cael ei gynnig fel tal ychwanegol. Felly, mwyn gwneud yn iawn wedyn yn bellach, mae matholwch yn rhoi brenhiniaeth Werddon i Gwern ac yn adeiladu'r tŷ anferth yma i anrydeddu bendigeidfran. A wedyn mae hwn wedyn yn edrych fel rhyw gam i geisio creu undod a heddwch rhwng y gwledydd. Mae'r hodd bendigeidfran yn amlwg, fel ydych chi'n gwybod, i matholwch yn troi'n anfantais enfawr yn ei brwydr, oherwydd mae'n fodd i Efnisien wneud rhyw fath o iawn am ei drygioni. Ac ar ddiwedd y chwedl, mae'n gwneud hyn mewn ffordd sydd yn cyfleu ei weithgarwch erchyll o. Mae o'n dinistrio'r pair ac ennill y frwydr. Felly mae yna lot o wybodaeth yn does efo'r chwedl hon. Llawer da chi'n gwybod yn barod, dwi'n siŵr. Wedyn, un peth sy'n amlygu hyn yn eitha y clir ydy llid Efnisien. I wylltineb o, i dymer o, i natur o mewn ffordd. Felly, mae o'n dial ar feirch matholwch, da ni wedi sôn am hwnna yn do. A mae o hefyd yn dydy bod mae beth sydd wedi digwydd ar ddiwedd y chwedl, mae o'n colli fywyd ei hun yn y broses yn dydy. Felly, da ni'n gweld yn fanna bod ei wylltineb o yn dod i'w fradychu fo yn y pen draw. Reit, bendigeidfran a'r pen hudol, felly da ni'n gwybod efo bendigeidfran, cawr a fo ben byd bont, mae pwera hudol amlwg ganddo fo. Mae enw fo'n gyntaf bendigeidfran, felly yn cysylltu gyda'r diwia Celtaidd. Mae o'n gawr, mae faint o yn ffactor sylweddol yn y chwedl. Tydi o rioed wedi cael ei gynnwys mewn tŷ. Mae o'n cerdded drwy'r môr tuag at Iwerddon ac yn gwneud pont gyda'i gorff mwyn i'r milwyr gallu croesi drosto fo. Mae'n defnyddio ei faint a'i bwera goruwch naturiol lles eraill drwy greu'r bont a drwy amddiffyn Branwen rhag yr ymladd. Mae o'n ymateb yn bositif i gymeriadau hudol eraill. Mae o'n cyfeirio at gladdu pen bendigeidfran y triawdau, a mae hwnna wedyn yn cyfleu yr cuddio amddiffynol a diogelu Prydain. Wedyn, oedd y pen yn symbolaidd iawn i'r Celtiaid ac yn credu felly bod y pen bod roedd yr enaid yn byw, felly mae hyn yn gysegredig iawn, a hwn wedyn oedd yn rhoi y galluoedd rhyfeddol hudol yma i bendigeidfran. Reit, y gwledda di-ddiwedd. Mae'r gwledda yn rhywbeth sydd yn amlygu hun drwy gydol y chwedl hefyd yn dydy. Iawn? Felly,
Oedd Bendigeidfran yn darparu 2 wledd arallfydol ar gyfer y 7 gŵr a ddaeth o Iwerddon. Iawn. Mae'r gwledda'n gyfnod o lawenydd a thawelwch ar ôl digwyddiadau trasig yn y chwedl. Iawn, felly lle mae yna frwydro a lle mae yna sarhad wedi digwydd, mae'r gwleddau wedyn yn dod â chydig o ddaioni. Mae amser fel petai'n aros yn llonydd yn ystod y cyfnod yma, a mae pob tristwch a sarhad wedi cael ei anghofio dros dro. A hefyd, pan mae'r cyfnod yn dod i ben, mi oedd Bendigeidfran wedi rhagweld hyn, os ydych chi'n cofio, a mae'r chwilfrydedd heilyn yn drech nag ef. Mae'n agor y drws, mae'n edrych tuag at Aberhenfelen a Chernyw, a wedyn da ni'n sylweddoli bod angen symud ymlaen. Reit, sy'n dod â ni wedyn at yr rhyfel, neu'r anghydfod, yr conflict, os liciwch chi, sydd yn digwydd drwyddi draw yn y chwedl yma. Pethau ni fod yn ymwybodol ohono fo'n fan hyn, mae nifer, mae'r enghreifftiau o ryfel sgynnon ni'n niferus drwy'r chwedl. Wel, y cyntaf ydy Efnisien yn ymosod ar y meirch, fel da ni wedi sôn, meirch Matholwch, yn ei sarhau nhw, a mae hwnna wedyn yn creu anghydfod a gwrthdaro rhwng gwir Ynys y Cedyrn a Gwyddelod Iwerddon. Mae'r anghytuno a'r anghydfod yn ail ddechrau eto wedyn yn Iwerddon yn dydy. Felly mae Matholwch yn dial ar Branwen drwy i wneud hi'n halltyd yn y gegin. Mae'n cael ei churo, a da ni'n gweld eto Gwendi di gymeriad o fel brenin, bod i gynghorwyr o wedi rhoi pwysau arno fo, a di o ddim yn sefyll fyny iddyn nhw, mae o wedyn yn gwneud fel maen nhw'n deud, achos mae o wedi cael digon oherwydd y sarhad, mae o'n teimlo mae wedi brofi. Mae'r gwrthdaro wedyn yn dwysau wrth i Bendigeidfran ddod draw i Iwerddon gyda holl rym y fyddin ar ôl gwneud y bont i ddial am beth sydd wedi digwydd i Branwen. Ac ar ôl cytuno ar delera oedd yn mynd i roi heddwch rhwng y ddwy wlad, mae Bendigeidfran yn cael ei dwyllio drwy guddio milwyr yn y Sacha Blawd, a rei oedd wedi cael ei codi i anrhydeddu Bendigeidfran. Felly mae'r Gwyddelod yn mynd yn ôl ar ei gair, a mae Efnisien wedyn yn lladd y milwyr sydd yn y Sacha Blawd. Mae Efnisien wedyn yn dydy yn troi ar ei deulu ei hun, a mae o'n taflu gwern i'r tân yn ystod o bledd. Gweithred hollol wallgo eto, annisgwl, felly mae o'n teimlo bod o'n ynysig ac yn cael ei ddiystyru o'r teulu, felly mae o'n gwneud hyn. A pan ddaw'r 7 milwyr yn ôl i Ynys y Cedyrn gyda phen Bendigeidfran, da ni'n gweld y twyll unwaith eto, lle does na neb wedi bod yn onest efo'i gilydd, maen nhw wedi ffeindio cyfle i dwyllio a fynd nôl ar ei gair. Felly da ni wedi bod yn sôn am ryfel, felly da ni yn mynd i gyffwrdd chydig bach ar thema heddwch a ble da ni'n gweld yr heddwch yn y chwedl. Felly mae Matholwch a'i filwyr yn cyrraedd Ynys y Cedyrn i ofyn am Branwen yn wraig. A mae hon wedyn yn weithred sydd efo'r bwriad o greu heddwch i geisio cryfhau ag un o'r ddwy wlad. Da ni wedi sôn yn dod am Bendigeidfran yn ceisio cymodi gyda Matholwch drwy gynnig rhoddion iddo fo. Wrth i Bendigeidfran ddod draw i Iwerddon i ddial, mae Branwen yn trefnu cymod rhwng ei brawd a Matholwch, a maen nhw yn cytuno ar delera heddwch sy'n mynd i un o'r ddwy wlad. Mae Efnisien hefyd yn dod ar rhyfelau ben drwy ddinistio'r pair dadeni, felly dyma fuddugoliaeth i wir Ynys y Cedyrn, ond buddugoliaeth wag ydy hiw, achos dim ond 7 sydd yn dod nôl yn fyw wedi'r ymladd. Felly, mae yna gyfnod hefyd o heddwch a llonyddwch yn Harlech a Gwales, ond heddwch dros dro ydi o, achos mae rhaid mynd ar pen a'i gladdu yn y Gwynfryn. A da chi'n gweld ymdrech wedyn gan Bendigeidfran i gadw'r heddwch ar ôl iddo fo farw, i sicrhau diogelwch pan fydd ei ben o wedi cael ei gladdu ac yn wynebu tuag at Ffrainc. Felly mae yna ymgais drwyddi draw am heddwch, ond nid dyna ydy'r reality mewn gwirionedd, bod nhw wedi ceisio
sicrhau'r heddwch yma. Felly, oedden ni'n sôn ar ddechrau'r sesiwn bod ni'n mynd i gyfeirio at arwriaeth hefyd, reit? A ble da ni'n gweld elfennau o'r thema hon yn y chwedl. Yn gyntaf, falle, bod chi'n ei sôn bod Branwen yn dioddais ar had yn dawel ac yn ddewr. Bod ti'n dangos chydig bach o ddyfeisgarwch yn y ffordd mae hi'n meithrin y ddrydwen a'i danfon at Bendigeidfran, mae rhaid i ni weld na cymeriad tawel a goddefol ydy Branwen. Mae Bendigeidfran wedyn yn dangos i ddewrder yn y ffordd mae o'n casglu'r fyddin at ei gilydd. Mae Bendigeidfran yn ddewr yn y ffordd mae o'n gwneud y bont, ffurfio'r bont allan o'i gorff ei hun, a fo ben byd bont. Mae Efnisien yn dangos i ddewrder yn y ffordd mae o'n aberthu fo'i hun, mwyn dinistrio'r pair, ond yn teimlo cwylydd am ei weithredoedd ac am wneud yn iawn am hyn. Felly, tua'r diwedd, mae o'n trio yn dydy derbyn maddeiant am yr holl bethau sarhaus mae o wedi wneud drwy gydol y chwedl. A mae Bendigeidfran hefyd yn dangos dewrder ar ddiwedd y chwedl, pan mae o yn wynebu marwolaeth, beth sy'n bwysig iddo fo ydy diogelu Ynys y Cedyrn. Mae'n rhoi cyfarwyddiadau manwl ar sut i wneud hynny. Reita, llwfrdra. Felly, dipyn o nodiadau yn fan hyn eto, lle bod modd i chi grynhoi nhw pen ydych chi allan gwneud nodiadau adolygu. Llwfrdra Efnisien, Efnisien, lle mae o'n bod yn slei ac yn ddiog ac yn gyfrwys. Mae o yn ymosod ar y cyffyla, fel da ni'n gwybod. Gallwn ni ddadlau bod Bendigeidfran wedi ymateb yn llwfr yn y ffaith nad oedd o wedi cosbi Efnisien oherwydd y cwlwm teuluol rhwngddyn nhw. Yn bod yn wan ac yn ddiasgwrn cefn. Mae Matholwch yn llwfr yn y ffaith ei fod o'n dibynnu'n ormodol ar gyngor ei wir, a bod hynny wedyn yn gallu dylanwadu arno fo i'r ffordd mae o'n trin Branwen. Mae Matholwch hefyd yn llwfr yn y ffordd nad yw'n gwynebu Branwen i ofyn i chyngor am yr olygfa ryfedd sy'n dod dros y môr tuag at Iwerddon. Felly, mae o'n danfon ei gynghorwyr i ofyn iddi. Felly, tydi o'm yn dangos llawer o ddewrder neu di o'm yn dangos unrhyw barch tuag ati hi. Mae o yn bod yn llwfr. Mae o'n bod yn wan, mae o'n bod yn ddiasgwrn cefn. Da ni'n gweld hefyd y ffordd mae Matholwch yn apelio at y clyma teuluol mwyn cymodi fo Bendigeidfran yn Iwerddon. Felly mae o'n bron yn ceisio ffeindio rhyw ffordd o gael ei ffordd ei hun ac yn esgus dweud y peth iawn mwyn cael be mae o eisio. Mae'r Gwyddelod hefyd yn llwfr yn y ffordd maen nhw'n cuddio'r milwyr yn y sachablawd. Maen nhw'n slei. A hefyd yn y ffordd mae Matholwch yn trin y ddau gawr yn Iwerddon, yn cael thiwo nhw mewn tŷ o haearn ac yn ceisio eu lladd. Felly, tos am llawer o eglurder, ddim llawer o onestrwydd yn digwydd yn fan hyn, nag oes. Mae yna nifer o gymeriadau yn ymddwyn yn slei iawn. Da ni'n gweld hefyd sut mae thema diniwed yn dioddef yn amlygu hun yn reit glir yn y chwedl. Felly, falle'n ar un mwyaf amlwg ydy Branwen. Di gwneud dim i heiddi'r hyn sy'n digwydd iddi hi. Ac er i bod ti'n hollol ddiniwed, hi sy'n dioddef fwyaf. Mae'n oddefol, da ni wedi deud hynna'n barod yn do. Mae wedi cael ei rhoi yn wraig i Matholwch. Mae wedi esgor ar fab. Prodas wleidyddol gan ni fan hyn, politicaidd, nid prodas o'i dewis hi. Mae'n derbyn y penderfyniad yn ddigwestiwn. A mae disgwyl iddi hi feichiogi a chreu a chynhyrchu etifedd i'r goron. Mae'n cael ei sarhau, mae'n cael ei chamdrin, mae'n colli statws brenhinol, a mae hi'n cael ei chosbi am weithredoedd Efnisien yn dydi. Mae hi'n cymryd y bai ar ddiwedd y chwedl mewn datganiad enwog, bod dwy wlad wedi difetha oherwydd hi, a mae'n cario baich yr euogrwydd yna. Mae'n torri chalon cyn iddi farw. A dyna'r ail waith yn unig iddi hi siarad yn y chwedl i gyd. Felly, mae'n dewis y geiriau'n ofalus,
a chydig o eiriau da ni'n gael gan Branwen. Oce, enghreifftiau eraill o'r diniwed yn diodda. Gallech chi ddadlau bod Matholwch yn diodda drwy weithredoedd Efnisien. Ia, ond wrth i'r chwedl ddatblygu, da ni'n gweld nad ydy Matholwch yn ddiniwed o bellfor. Mae Bendigeidfran yn diodda, gan all oedd o'n ddiffyn Matholwch, a mae statws o'n cael ei wanhau wedyn yn dydi. A mae o'n diodda i'r eitha drwy gael ei daro a gwaywffon wenwynig. Gwern yn cael ei daflu i'r tân. Ia, yn amlwg mae hwnna, mae gennych chi blentyn yn fan hyn sy'n hollol ddiniwed. A wedyn Efnisien, da ni'n gweld i ddioddefaint o ar ddiwedd y chwedl wrth iddo fo geisio gwneud yn iawn am ei gamgymeriadau. Ond gallwn ni ddadlau na fod i'r dihirin amlyca pennaf yn y chwedl yma, ynde. Oce? Ond mae o wedi ceisio gwneud yn iawn ar y diwedd. Reit, felly, dyna gipolwg ar y themau i chi. Oce? Mae modd i chi grynhoi'r rhain. Ac os da chi'n cofio'n iawn, mynd yn ôl at y cwestiwn, cynnwys y darn sy'n cael ei ddyfynu ar y papur arholiad, felly mae eisiau sicrhau bod chi yn cyfarwyddo efo'r chwedl. A mae yn gallu bod chydig bach yn anodd yn dydi i arfer efo'r ffordd mae wedi cael ei ysgrifennu, ond hefyd ceisiwch ddod i nabod y cymeriadau yn dda, a bod chi yn dod i gyfarwyddo efo'r iaith a'r ieithwedd a'r themau yma. Felly, jyst cyn i ni ddod i gloi yn fan hyn, fel o'n i'n sôn, os gliciwch chi ar y ddolen yma, mae'n mynd â chi'n syth wedyn i wefan Carlam Cymru, e-ysgol, a mae yna fwy o sesiynau yn fan yna i chi wedyn i gynorthwyo gobeithio efo'r broses o adolygu. Iawn, diolch yn fawr a pob lwc i chi.